Sekretáriu Estadu Arte no Kultura husu artista timoroan hotu atu aplika ba espozisaun Bienale Venezia tinan 2026. Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Arte no Kultura loke ona konkursu ba artista timoroan sira atu kompete, nune'e bele reprezenta Timor-Leste hodi partisipa iha espozisaun internasionál Bienale Venezia iha Itália tinan 2026. Tanba ne'e nia sujere ba artista timoroan hotu, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur, atu bele hatama aplikasaun ba espozisaun Bienale Venezia tinan 2026 ne'e. Akompaña média sosiál, ami publika ona. Husu ba artista sira, artista kontemporánea sira hotu, sé mak iha hanoin, hakarak aplika, ita loke ba públiku. Tantu timoroan ne'ebé mak agora daudaun iha Timor, tantu timoroan ne'ebé mak agora daudaun iha rai-liur, bele aplika. Depois mai ekipa ida sei halo selesaun, ba sira-nia dokumentus proposta ka sira-nia profile ne'ebé tau. Depois ita sei hili ida ne'ebé mak di'ak liu, nia mak sei reprezenta Timor nia artista hodi bá partisipa iha espozisaun Bienale de Venezia 2026 ne'e. Portantu, Bienale Venezia maka kultura internasionál ne'ebé kada tinan realiza iha Venezia, Itália. No komponente prinsipál husi espozisaun ida-ne'e maka Bienale Arte, Bienale Arsitetura, ne'ebé hala'o troka malu. No tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu iha pájina Facebook Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, konkursu ne'e hahú loke iha loron 15 fulan Juñu to'o loron 15 fulan Jullu tinan ne'e. Iha mós kritériu ba aplikante sira, tenke ho idade tinan 25 ba leten, aplikasaun tenke ho lian inglés, no artista sira ne'ebé tama iha lista badak sei hetan entrevista. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.